Ee vun den ikonesche Platen aus der Lëtzebuerger Kichen sinn eis gutt Kniddelen. Ob mat Speck an Äppelkompott oder mat enger Rahmzooss, ech hu se wierklech an alle Variatioune gär. Haut verleien ech menge Kniddelen eng kleng gréng Nott a kombinéieren se mat gudde Kraider. Fir meng gréng Kniddele brauch ech haut alleguerten d'Ingredienten fir den Deeg, Kürbiskären, Parmesan a ganz vill Kraider. Mäi Kniddeldeeg maachen ech ganz klassesch mat Eeër, Miel, wäissem Kéis a mat Mëllech. A fir d'Mëllech hunn ech mer haut awer e bësse méi eppes Extraes afale gelooss. An zwar hunn ech hei gudde Knoblauchschnittlauch, dat si Bratzelen déi liicht no Knuewelek schmaachen. An déi mixen ech elo mat menger Mëllech éier dat Ganzt an den Deeg kënnt. Ei, dat gesäit jo schonn aus wéi sou e grénge Smoothie. Dat gëtt de Kniddelen dann dono eng schéi Faarf. An da kann ech elo mäin Deeg zesumme mëschen. Als éischt mol Miel an dann de wäisse Kéis, deen heescht zu Lëtzebuerg och Stoffi. Eeër dierfen natierlech och net feelen an ech maan der 3 dran. An natierlech Salz a Peffer. An da kann ech dat Ganzt elo mat menger grénger Mëllech zu engem glaten Deeg vermëschen. Mäin Deeg ass prett, dee stellen ech elo nach kuerz op d'Säit, well ech maachen als éischt nach e gudde Kraiderpesto fir bei meng Kniddelen. Fir mäi Pesto hunn ech decidéiert déi klassesch Piniekären mat eppes méi regionalem ze ersetzen, an zwar mat Kürbiskären. An da kënnt natierlech och nach Parmesan derbäi an dat allerwichtegst, Kraider! An ech krut dësen absolut risege Basilik vum Lëtzebuerger Maarteverband vum Maart op der Stad Lëtzebuerg geschenkt. An jo, ech ka mech dohannert verstoppen. Jo, ech plécke mer mol schonn e puer Blieder vu mengem Basilik hei. Mee normalerweis huet ee jo net esou eng riseg Planz wéi dat heiten an et wëll ee se vläicht och net ganz benotzen. An an deem Fall kombinéieren ech de Basilik ganz gäre mat Rucola. Bei meng Kraider kommen da lo meng Kürbiskären derbäi, de Parmesan an nach gutt vill Olivenueleg. A wann ee wëll, kann een natierlech och nach Knuewelek derbäi ginn, wat ëmmer ganz wichteg ass. Mee ech hu jo elo schonn a menge Kniddelen de Knoblauch-Schnittlauch an dat ass mer knuewelekseg genuch. Sou, da kann ech dat Ganzt elo zesumme mixen. Eng Kéier séier schmaachen. Mmh, excellent! Dat passt do perfekt bei meng Kniddelen. Gutt, da brauch ech elo nëmmen nach meng Kniddelen ze kachen an da sinn ech prett fir z'iessen. Fir meng Kniddelen huelen ech einfach zwee kleng Téiläffelen an ech dippen een a mäin Deeg, huele mer e gudde Flapp eraus, da geheien ech et mam zweeten an d'Waasser. Ech bedecken de Fong mat Kniddelen an da loossen ech se mol gutt opkachen. A wa se bis eropkommen an ufänke mat schwammen, da ginn ech hinnen nach enker zwou Minutten, fir dass se bannendran och wierklech duerch sinn. Jo, se gesinn net ganz elegant aus, eis Kniddelcher, mee dofir si se ëmsou besser. A wärenddeem ech déi nächst kachen, decken ech déi éischt Kniddele scho mat engem klengen Deckel of, fir dass se nach schéi waarm bleiwen. An déi lescht Kéier wou ech am Saarland war, do hunn ech entdeckt, dass d'Saarlänner och Kniddelen iessen, mee si kombinéieren se mat Gromperen zesummen an enger Rahmzooss. An dat Ganzt, dat heescht dann Geheirate wéi déi Bestueten. Muss ech onbedéngt déi nächst Kéier probéieren. Sou, a lo kann ech dat Ganzt schonn opdëschen. Als éischt meng Kniddelen. An dann nach e gudde Flapp Pesto derbäi. An da si meng gréng Kniddele scho fäerdeg. Gudden Appetit, bon appétit, guten Appetit!